Siyanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndithenjiwe molweni. Sizawufunda incwadi ye-Exodus yama-28 namhlanje. Sizawuthi chu ngencwadi ye-Exodus. Ikhona iintsikelelo esizazifumana kwezi ncwadi esizifunda, incwadi ye-Exodus nencwadi kaYeremiya nasezifundini. I-heading ithi izivatho zobubingeleli zika-Aroni nezonyana bakhe. Ivesi yokuqala ithi, wena ke, uthetha noMoses uYehova, uthi wena ke sondeza kuwe uAroni umkhuluwa wakho enonyana bakhe, umthabathe phakathi koonyana bakaSirayeli, umsuse pha koonyana bakaSirayeli, abe ngumbingeleli, chosen priesthood. Hallelujah. Wakhethwa ke, wona ke ngoku ke kulaa testament yakudala wakhethwa uAroni noonyana bakhe. Ngoku you are the one who is chosen. Kukhethwe wena xa umamkele uYesu Kristu. Wena, you are a holy nation, the chosen. Oh, hallelujah. A special possession. Oh, glory to Jesus. Wena, yiyo loo nto sifuna uba umamkele uYesu Kristu. Wena, siyakucela uba umamkele uYesu Kristu. Uzoba njani? Uzoba ube kwifemeli kaYesu Kristu. Hlukane kwezi zinto zalo mhlaba, ube kwifemeli kaYesu Kristu. Impilo yakho soze ifane nakuqala. Athi ke ngoku ke makukhethwe uAroni noonyana bakhe for priesthood, serving God. Uthi phakathi koonyana bakaSirayeli abe ngumbingeleli kum, serve uNkulunkulu. uAroni noNadabi noAbihu noElazare noIthamare, oonyana baka-Aroni ababili. Amagama evesi yesibini ithi, uAroni umkhuluwa wakho umenzele izambatho ezingcwele, izambatho ezingcwele, ngoba uzawusebenza umsebenzi ongcwele. uYehova ungcwele, is a holy God. Uthi zibe zezozuko nezokuhomba. Awubona ukuthi uYehova uyazithanda into ezintle. Xa sesiyecaweni uyathanda ukuthi sibe dignified, into entle, beautiful and dignified. Uyafuna sibe bahle xa sesiyecaweni. Thina abanye ukuya ecaweni sinxiba noba yintoni na, asikhathali. Kanti ufuna sibe njani? Sibe bahle. Kodwa xa sisiya emitshatweni nakwezinye iindawo zethu ezithandwa sithi siyanxiba izinto ezintle ezidurile. Yehova uthi ke namhlanje imvuselelo ke yokuba kufuneka ukuhombe xa ecaweni, sihombe. Uthi zezozuko, dignity, be-dignified. Uthi nje uAroni lo ngoba uzawusebenza umsebenzi kaYehova ongcwele, makabe dignified and abe njani, abe mhle, beautiful. Awubi. Verse 3, uze uthethe wena kubo bonke abantliziyo zilumkileyo endibazalise ngomoya wobulumko. Yabona ukuthi obu bulumko onabo ubuzaliswe ngubani? uYehova. Obo bulumko, that wisdom onayo is from God. Lezo talents onazo ziphiwe nguYehova, nazi ziyachazwa. Uthi nje nalaba uthi aze athethe kubo abantliziyo zilumkileyo. Uthi ubazalise ngokwakhe ngomoya wobulumko. Oh, hallelujah. That is why ufuna sibe grateful. Hayi yonke into esinayo sithi siyabulela msana, ngoba siphiwa nguye. Uthi bazakwenza ezaa zivatho, ezambatho zika-Aroni, ngoba ubagcwalise ngobulumko ngokwakhe. Yonke le nto
abanikele laa wisdom ukuthi bazawuzenza njani ezaa mpahla zika-Aaron nezonyana bakhe. Izambatho zika-Aaron zomngcwalisa abe ngumbingeleli kuwo. Evesini ithi zizo ke ezi izambatho abaya kuzenza. Ziyabizwa ezaa zambatho, lubengo ne-efodi nengubo yokwaleka nengubo yangaphantsi elukwe ngokwesandlwane nonkontsho nombhinqo. Bamenzele ke izambatho ezingcwele u-Aaron umkhulwa wakho noonyana bakhe abe ngumbingeleli kum. Verse 5. Batha bona igolide aba bantu uYehova bakhethile. Bawuthatha igolide nemisondo emsi nemfusa nebomvu nelinene ecikizekile. Verse 6. Maze bayenze iefodi ngegolide inama-details, imiqathango ayichaza yonke into baze bayenze kanjani. Icikizeke, bava, elineni ecikizekileyo ephothiweyo eyenziwe yantle, ecikiziwe kaloku iyo eyenziwe yantle, cikiziwe intle ayonto nje. Verse 7. Yoba ziziziba ezibini zamagqa. Uyawazi ama-measurements ka-Aaron bathi bakufuneka iziziba ezingakanani, ilinene engakanani na. Nawe kuyayazi igama lakho, uyazazi zonke izinto ozifunayo, uzazi kahle izinto ozikufaneleyo uma uzibe nazo. Kufuna sisoloko sinombulelo oba nantoni na esiyinxibileyo siyiphiwa nguye. I-wisdom siyiphiwa nguye. Yiyo loo nto abantu bethetha yonke into abayithetha ibuthula, ngoba wena uyazazi izinto ukuthi uzinikwa nguYehova. Noba bakuphoxa bathini, thula, ngoba wena uyazazi ukuthi ezi zinto onazo uziphiwe nguYehova. Asiyona into oqhayisa ngazo. Ziyale nto singaqhayisi ngezinto, siqhayisa ngoYehova ngoba siyazazi ukuba ezi zinto siziphiwa nguYehova. Singaqhayisi ngezinto ezibonwayo ngoba ziyadlula, zezomhlaba. Ezi zezulu zona sibe grateful ngoba siziphiwa nguYehova. Nawe uverse 8. Nombhinqo ophezu kwayo ukuyinxiba i-efodi. Xa uyijongile ke intle ke yonke laa mpahla ka-Aaron, intle lapha kwiGoogle uzukuyijonga ukuzinika ixesha elijo. Intle yonke impahla ezinxitywa ngu-Aaron, colorful. Verse 9. Uthi uze uthabathe amatye, ngayo la matye ndithi mahle, eza 12 tribes. Uthi amatye eberilo abe mabini, ukrole kuwe amagama oonyana bakaSirayeli. Verse 10. Amagama amathandathu abo oba kwelinye ilitye namagama amathandathu amanye abekwe lesibini ilitye ngokwenzala yabo. Wowarhola amatye omabini ngokomsebenzi womkroli wamatye ngokrolo lomsesane wokutywinwa kwamagama oonyana bakaSirayeli. Uwabhijele ngomlunko wegolide, idityaniswe negolide. Intle yampahla yakhe idityaniswe negolide, i-colorful bar, intle, dignified. Verse 12. Uze uwabeke amatye omabini ezizibeni zamagxa ze-efodi abe ngamatye ezikhumbuzo zonyana bakaSirayeli. Awathwale u-Aaron, laa thebheni yakhe izawuba nala matye amahle.
amagama phambi kweYehova ezizibeni zamagxa nalapha emagxeni zamagxa akhe abe sisikhumbuzo. Zonke zii-details lempahla ka-Aaron verse 9. Yes, zii-details zee-tribes from 9 to 12 zee-tribes eziba zezaa mpahla zirepresenta those 12 tribes. From verse 15 to 30 nayo ziimpahla zakhe, i-breastpiece. Into zikaYehova, i-turban of holiness from 36 to 38. Nazi ukrozo lwesithandathu kusuka kwivesi 19. Ukrozo lwesithathu lube ziimpahla zonke ezi sizo zonke iimpahla zika-Aaron ama-details azo zichaziwe ke. Kodwa eza ngoku ke ngoku zikhona iimpahla ezikhoyo ngoku for ezenziwe zabefundisi bethu ezezinekhono yakhona emhlabeni, ayisezizo ezi zombingeli zika-Aaron. So uzifundelela ntoni ukuba ube ne-ID? Ungathi xa kuvezwa umntu onxibe ezaa mpahla ungazi, funeka wazi into ukuthi ngu-Aaron lowa kwi-Old Testament wakhethwa, babesesentlango, bekhethwa entlango, benzelwa icawe entlango. Umahamba nendlwana yayihamba nabo, uba bayahamba apha entlango funeka bayithwale le ntuka, that tabernacle nayo banyuke, noba bayaphi babehamba nayo. Balulekile icawe kuYehova. Tabernacle ngoku ibizwa icawe, zibalulekile zonke. Konke oku kubalulekile ukufakiwe lapha. Into engamandla ke apha kule eyokuthi njena uYehova uyabathanda abantwana bakhe. Ufuna ngoku amaSirayeli abe nababingeleli, abantu abazabamela njengathi, ukuba njena abefundisa iinkokhelo zethu, ziinkokheli zethu ziyasimela phambi koYehova ukuthi nangu Thenji, bazichaze zonke iingxaki zikaThenji. uYehova uyazazi naye, ndathi nazi ezakho, ibhizinisi yakho yawa, bathi njena babasebenzise into ukuthi into efuneka uyenzile ke ngoku kwenzela ukuthi ibhizinisi le yakho ingawi, makakhuphe okweshumi. Masiyithathe yonke into ethethwe eBhayibhileni seriously ngoku, siyithathe very serious, ngoba noYehova apha uyacaca nje into ukuthi usixabisile, uyazithanda. Kwaukuthi njena kuthiwa mawukhethwe uAaron noonyana bakhe ukwenzela into ukuthi njena bazoseva, bazoba yimilomo, mouthpiece kaYehova, ukuthi njena yenzani kanje, beadvayisa abantu. Ngoku thina sinomoya ongcwele, Holy Spirit, as advisor, Spirit of counsel, yasikhansela, yasigayida, yasidirecta, yasifundisa. Holy Spirit is a teacher, iyasifundisa. Holy Spirit iyasibonisa indlela. Holy Spirit yasinika amandla, is our strength, advocate. Xa usematyaleni ungabowane wabo, ungumzalwane ungumntaka Yesu Kristu, wazi ukuthi umoya ongcwele ukhona, i-advocate. Ematyaleni uzawuba nguye uzokunika amandla okhulu, nguye uzokunika i-wisdom ematyaleni. I-wisdom uzayifumana phi ke? I-wisdom uzayifumana eBhayibhileni. Uzokhutshwa intoni ematyaleni? Nakweyiphi na into ekubophelele. Izinto esibotshelelwe zizo sizawukhutshwa lilizwi likaThixo, lilo nje kuphela sizawuphuma. Buya ubuyele ecaweni.
uba ke mhlawumbi wawuhambile wabona ukuthi hayi akho umntu onokunceda, uzoncedwa lilizwi likaYesu. uYesu nguye ulizwi. Buyela ecaweni, nguye umntu ozokudayirektha ama-steps wakho, noza kukumeleza endleleni xa utyhafile zizininzi izilimo. Yiyo loo nto ngelinye ixesha sike sicinge ukuthi nje abantu abakude noYesu baphila njani abantu kwi-end times ngaphandle kukaYesu. Baphila njani nyani? Siyanicela uba nibuyele kuYesu, ngoba uthi uvuka njena uvuka iindaba zi-negative kangaka. Uphila njani? Ngoba xa udibene naloo negative situation uvuka nje uva lena nalena, izibhalo ziyakuxela into mawuyenza eyokuba nje praise him, praise God, praise him, sing songs, pray in tongues, funda ilizwi leBhayibhile. Uzibone ke ngoku sonejoy. Ndixelele ukuthi njena the joy of the Lord is your strength. Be strong in the Lord. Zoba strong njani ke ngoku xa iBhayibhile singayifundi, sikude necawa, singayifuni icawa? Yomelela namhlanje, yomelela kakhulu, ubone ukuthi usentliziyweni kaYesu, usentliziyweni kaYehova. Ukuyo kanye inhliziyo yakuthanda. Manje singake sihlale simeditate ngothando lwakhe kuwo, ngeke sibe na-depression. Xa kuvela lena nalena ubone uthando lwakhe, ubone ukulunga kwakhe, ubone iinceba zakhe, ukuthi mani uyamthanda kodwa mina. Noba kuzembi, embi kanye rayithi kanye, kukho uthando lwaYehova uzozibona sowuphumile kwezo zinto zimbi. Ngoba ngantoni? Unothando kuwe. Enkosi kakhulu. God bless you.